Sige, sige. Rebound ta, rebound. Rebound. Dala lagi si Kiki lagi. Good. Ay, linti ka, Bin. Ano? Ben! Body lang para one. Balos ko na. Counted by Kakay One Eye. Hey, shite. Ay, bisite. Ay. The ball. Counted by Abakan. Good. Oh, boy. Bola second. Grabe by Bodoy. Bodoy. Nasa palida, hindi na nalilay sila mo doon yan. Mayaw yung mga dribble. Good. Pasa. Wow, Dodoy. Ben. Tulod. Ah, dito bin. Para dili siya katira mo. Galangan ni Kap. Ito lang yung kuban. Pasa na yun. Inom sa inom. Inom. Kag hitri nila ila tubig agos kag nila. Ribon din ana dito. May mo ana dito. Masahyan. Bugo mang. Wow, kusa. Ay balupin. Just pa yung taas. Oh, ay, ayaw lang tawa. Ilog. Ilog ka. Rebound ta. Balantar. Bola sa talisay. Big. Padi. Pasa. Go! Likod. Ha? Patar. Ay mo ano? Tira. Eh. Bantay tawa. Nakalusot na ka mo balik naman ka. Bola sa talisay. Oh, lihat. Hey. Dikit eh. Diyo. Counter ka panilap. Tarisay group. Counter. Dikit. Good. Foul. Kevin. Foul. Tira, Kevin. Abili ba yung Milin? Ay, wag ka sulod si. Dikit ka sulod si Arjo siya. Milin. Kabutan lang kagkanday itlog ba? Kuskan kayo. Gaguli mo di Arjo. Ikaw mo niya gaknag. Good. Ay, balik ka. Padi. Wow. Dong. Layat ba? Tako yang lawas. Na ilog yun. Ayaw pan. Bola na sa pikas. Bola sa pagka. Oy. Ha? Mali ba?
Rebound daw, rebound. Taas yan, rebound. Rebound. Amita. Good. Basa. Good. Dikit dong, dikit. Label. Bola sa nagtaga. Titing humay. Oh! Pwede na ginese. Tawa-tawa. Bola! Uy, mali ba? Dalaan na dito pa ng ulan. May pasik na. Palaw! Good! Gago ka! Wala na! Ayaw, kuhan. Mese. Ayaw, pag bumali siya, ayaw, pa kuhan, pa bali yun. Yay ka. Ila, aw. Miss, oh, inyo dong kay ilang mo to kanina. Obsyan na ito. Labulatan. Labula kayo. Walis kasi niya. Dikit. Palaw! Bola sa talisay. Good. Rebound, doy! Palaw! Basa. Ano, doy? Ay! Good. Good! Good. Bola! Good! Good na. Good! Good na. Tawa-tawa. Wop! Bola sa nagtaga. Pasa. Lantawan tao. Good. Luk na ni. Layat. Ilog yun. Layat. Pasa. Wala na! Miss! Miss, inyo na po, Kevin! Good, sakto. Miss! Inyo ah! Biya na tresay. Tirahin ninyo daw eh! Try. Oras na. Uy, maya mag-miss. Uy, miss kanina. Sige, miss na! Umatay lang ni Matar. Miss kanina yun. Nasyo to, wala? Okay, ila to. Ikaw day, Matar. Imo, Joseph. Ikaw tira. Oh, sige. Sira. Good. Ikaw mag-iko. Santo nung tato. Dali, kachada. Play! Dikit tao. Dikit biyahe. Pala! By Opsar. Good. Up! Ita! Sa. Sa kauban, batihan. Isa, Budoy. Isa. Sa mo. Budoy, Bago isa. na pinong. Nanto na pa isa? Jason siya. Sabaw na ba? Isa man na biya luma. Nitag eh. Oy, isa. Ay, Long. Tapi no. Itag lugar tar. Itag lugar. Masar. Ayaw kwa. Good. good. Yatag. Padi. Ha, balira. Eh, pasa.
Iguales 11. Pasay si kay kayo, tawa ninyo. Iguales 11. Ay, si ginagol. Rebound. Good. Yatag! Yatag sa laki! Yatag! Walo. Lawrence? Si Lawrence na? Lawrence! Pa! Oh, rebound. Oy! Madoy. Si Lawrence na. Si Lawrence? Miss, inyo na po, Kevin. Budi mo, miss. Siya! Ganto na po. Apa ya? Sabra ka doon ah. Bola lang, Kevin. Iguales 11 ha. Dikit tira tao, dikit. Bulan na kipin. Alarata. Patay na. Counter! 11! Tawa, tawa. Di doy ay. Whoop! Itza! Kakay! Itza! Kakay! Doy, di doy. Kuway ko, badis. Tira pa, Jimmy! Jimmy! Yeah! Iguales! Balis, 12! balis. Balis na. Ay, iguales 11 pa din eh. 12. 12 na. Ay, iguales 12. Oh, tao, tao. Yura na dua. Tao tar, tao tar. Drive. Drive eh, drive eh. Na, drive. Whoa! Ball! Pala, pala. Foul! Paula, sige kaya kung tira-tira. Bola sa bagang. Okay, nilagana ba ko cellphone ka kay Jimar Mate? Tara Mate, oh. Bukan kami mudagyaw. Tuwa ka kwan, oh. Kakwa Jimar. Hey! Drive tar, drive eh. Sila. Oh, yara, marakin. Di ka pa to, wala. Wala. Yara, tibin na. Pagka-trace warning na. Shara do Hey. Tebes. Ang bina Drive tar. Yes, ang dahil mo. Avatar. Avatar. Go. Ugas, ugas, ugas. Uy, Aljor, ready tawag? Angkol, bantay lang ba? Na, sige na. Hoy! Sige. Pag nasa mo bula, drive eh. Kababit ka mo dula, dala. Oh. Rebound, rebound. Rebound. Pasa, pasa. Foul! Foul by Kakay. No power please charge battery. Ang boss tayo nyo. Lupas tayo. Balik 12. Warning nga, warning! Yeah. Wala na. Kasi warning nga eh. Hey! Balik 12. Go. Tawa, tawa, tawa. Foul! Itza na, itza. Doon ka pa. Wala, wala. Come on. No power please charge battery. Good for Kakay. Warning! Warning! Noted. Ana! Gikay ka na kayo. Defense! Dagan. Defense! Dagan, dagan tu, tos, rud. Tos, dagan tu. Likod! Likod! Wala na, foul ka. Gawas. No power please charge battery. Ay! Ay, tagawantar! Ge, kana kay. Akay. Dikit kay. Abot, ang tumibol! Ay, Kana. Good, good. Awan, Loren. Whoop! No power please charge battery. Dago gilabay. Foul na dagat, Kakay.
Toko ng likod. Dua doon. Kapoy na kanindog. Kapoy na dyan kanindog. Kapoy na dyan kanindog. Jangan ubos. Isa. Boss. Power off. Dahil mga gua kag Oras na. isa dayon. Halikay. Ikaw na tapas. Baba ka kay PL. Wiring ko sila. Ben, Ben. Patay lumiyog na si. Ikite. Wala na, katay. Sa bola nito pa sa bulo ni Abol ito ni Katay. Lubot na. Power off na dito sa speaker. Eh, Lugar tar. Lobat na, lobat. Warning buko. Wiring ko siya. Igualis Tracy. Wiring. Wallace. Warning. Dustbin, dustbin. Warning ha. Bantayan niyo sa dos. Wiring, wiring. Oh. Pasa, pa. Hoy, isa. Sa dong. Sa Simple. Isa. moro. Simple wiring. Moro kayo. Ikaw na. Isa inyo Kami na. kami yung Paul to. kaya di na ko sa Go. Go. Nice Di na run. ko sa kasudyan ko. Warning. Last. Last wiring. Last wiring. Last baga. Last ko. Last. Bantay, bantay. Patay. Rebound! Lugar tar. May ilaw gud si Padudot. Last na mo. Last na mo, Rolling. Last na mo, Rolling. Inyo ha, officer. Low, Rolling. Kumasa niyo, Ben? Dot, let daw, layat. Layat ba, layat. Taas dito ka. Kami yan, gutom na ko na kayo. Kaon na ba yung gapas yun? Kevin. Oh, last na mo. Bantay, Diyos. Ang Diyos, ini, bantayan. Last na mo. Last warning nga, last warning. Oh, pugong. Pasa. Hoy! Pa. Paul si Doran. Lulu! Yawang nindot ko kapon. May tag-upan na tulog. Okay na ba yan? Daw, tarong kay last na mo. Nyo. Oh. Hoy, ba na. Usa Paul. Sa kapaul. Tuwas. Ben. Sa Ben, pauli si Anton, Ben. kapaul, Anton Tong. Itang lugar tar. Natar. Hoy, awa na. Budoy, Paul. Paul. Kapol. Ay, pagulitan niyo siya. Pasa. Bang, gitawangan na sa duwa ka TV. Sala kala. Ah. Wala na eh, Paul. Nyo pula. Wala eh, Paul, Nyo pula, Ben. Sugod sa uno. Oh. Last touch ra. Kwakwa. Go! Warning last ha, warning last. Tiratan yun. Pasa. Budoy, Paul. Nawala si Nawala. Hindi mo na nawala. Grabe mga pugong bulan. Si Budoy nawala. Tawa. Dala. Ay. Berisa. Pasa ha. Ayaw ko. Uy. Paul! Kod. Pala, bola na to. Palak. Gala! Gago. Wala na. Wala na! Nawala si Budoy yan eh. Gidri mo lang. Miss ba ito? Miss. Bantay mo ang Diyos sa kalisa. Si.
Champan ka na magpapagahan ko so. Uy, ando. Dikit tar, kontra mo, dikit. Ayaw pala ya, dikit. Dikit tar. Doy, yata tagay screen doy. Dikit. Dikit ay patira. Dikit. Oh, dikit. Bang! 3 fouls. Bodoh. 3 fouls. Ben, pauli si Ben. Ha? Oh, dito. Uno. Liman mo. Ay, Doy, ay, Ben. Kaya kay uno raman yatira Uno. niya do. Ben, pauli si Kon. Si Anton. Naplasa to sa dos. 3. Ay. Dire. Ben, pauli si Anton, Ben. 3 fouls. Kaya kay 3 fouls naman. Kaya, last mo. Pauli din. Good, tira. Why? Ben, pauli, Ben. Foul Budoy. Then, paglas na si Paula si Anton. Jaga dito ha. Saira Roland. Dikisi Doy. Dikit. Ay, kaya dumati. Dikit tar. O, di. Dikit na, good. Abal ka kay. Wala na. Musa kay Husky. Ay, look ni Odoy. Oh, dito. Ayaw ha. Dagan. Oh, bata na tantawin ko ban. Na. Oh, basakan ka. Wala na. Bura na. Talisay. Bolas talisay. Joyce. Ay, Sergi. Doy. Excuse me, Ben. Dikit daw. Na, dikit ito. Ayaw, kato. Na, dikit. Good. Dikit. Kawayaw na ta. Screenan man siya. Good. Okay na. Nalingaw mo. Sura wala. Yan na.